Dicen que no se siente la despedida. Dile a quien te lo dijo que se despida. Al decir sus adiós es a quien se adora. Sabrá lo que se sufre, lo que se llora. Ay, de los corazones que se separan, no haber latido nunca, mejor desearan. Cuánta duda y tormento crueles aquejan a los seres que se aman cuando se alejan. Último día de clases haciendo aseo en la escuela. Ya dando la última limpieza. Saludos.